بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. ya ayyuhalladzina amanuuttaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun amma ba'du jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala kita lanjutkan pelajaran kita dalam kitab kaifa amalahum bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bermuamalah. Dan kita masih pada bab ta'amulun Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a zawil hayat. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bermuamalah, berinteraksi dengan orang-orang yang memiliki status sosial yang tinggi. <tuh> Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yushawiru dzawil hay'at wa ya'khudhu bi mashuratihim. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak orang-orang yang memiliki status sosial yang tinggi untuk bermusyawarah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil pendapat mereka hal ini ada beberapa syahid yang merangkan tentang itu yang pertama ketika Nabi SAW hendak keluar ke perang badar maka Nabi SAW mengumpulkan sahabat muhajirin dan sahabat ansar kemudian Nabi SAW menyampaikan keinginannya untuk keluar di perang Badar. Lalu sahabat-sahabat muhajirin, terutama orang-orang besar dalam kalangan muhajirin seperti Abu Bakar dan Umar, mereka setuju dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam keluar ke perang Badar. Namun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menginginkan pendapat mereka Nabi sallallahu alaihi wasallam menunggu pendapat dari pembesar-pembesar kalangan Ansar. Maka disebutkan takallama Abu Bakrin fa'rada anhu. Abu Bakar berbicara namun Nabi sallallahu alaihi wasallam berpaling dari pembicaraan Abu Bakar. Summa takallama Umar fa'rada anhu. Begitupun Umar menyampaikan pendapatnya dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menginginkan pendapat Umar. Faqama Sa'ad ibn Ubadah faqala iyana turidu ya Rasulullah. Lalu bangkitlah Sa'ad bin Ubadah dan berkata, "Mungkin engkau menginginkan kami ya Rasulullah." Walladhi nafsi bi yadihi, "Lau amartana an an lau amartana" an nahida al-bahra la akhdath la akhdnahu la akhdanha walau amartana an nadriba akbadaha ila barkil gimat la fa'alna lalu sa'ad bin ubada berkata seandainya engkau perintahkan kami untuk pergi ke laut maka kami akan ke laut dan seandainya engkau perintahkan kami ke tempat barkil gimat adalah sebuah daerah yang jauh maka kami akan lakukan ingin menunjukkan bahwa kami akan taat sepenuhnya kepadamu atas apa yang engkau inginkan qala fanadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasa maka setelah itu nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan kepada sahabat-sahabat agar ikut dalam perang badar hatta fantalaqu hatta nazaru badran lalu mereka pun semuanya berangkat hingga sampai pada badar fasarra rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqauli sa'ad wa nashatahu dzalika maka rasulullah sallallahu alaihi wasallam senang dengan ucapan sa'ad bin Ubada dan membuat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersemangat. Maka dalam kisah ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak pembesar-pembesar Anshar untuk ikut dalam musyawarah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menunggu pendapat mereka. Ya. Tidaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam sekedar memanggil mereka untuk mendengarkan keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi Nabi menunggu dan meminta pendapat mereka bagaimana pendapat mereka dalam perkara perang Badar. Kemudian yang kedua, wa fi yaumil arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Sa'ad bin Mu'ad wa Sa'ad bin Ubana yushawiruhuma fi ma arada an yu'tiyahu yawma idin Uyayna tabna husnin min tamril Madinah juga ketika terjadi perang Khandaq lalu orang-orang Quraisy datang ke Madinah untuk menyerang kota Madinah mengajak Bani Gatafan sehingga jumlah mereka mencapai 10 ribu maka Salman Al-Farisi memberikan usulan kepada Nabi SAW agar membuat parit di Madinah agar mereka tidak langsung ya, bisa menyerang kota Madinah ketika itu Kota Madinah dikepung oleh orang-orang Quraisy dan Bani Ghatafan. Bani Ghatafan ikut dalam perang Khandaq karena mereka dibayar, karena mereka dibayar. Maka setelah lama pengepungan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkeinginan untuk membayar Bani Ghatafan dengan jumlah yang lebih banyak agar Bani Ghatafan mau berdamai dan kembali ke ke kampungnya sehingga jumlah jumlah orang-orang Quraisy pada saat itu atau kekuatan orang-orang musyrik itu bisa berkurang Nabi SAW berpikir bagaimana kalau kita bayar Bani Ghatafan ini dengan separuh hasil panen kurma badina. Maka Nabi panggil Sa'ad bin Mu'ad dan Sa'ad bin Ubadah. Mengajak mereka bermusyawarah. Menyampaikan pendapat Nabi SAW kepada mereka. Lalu keduanya berkata, Ya Rasulullah, apakah ini perintah Allah? Sehingga sam'an wa ta'atan. Kalau ini adalah perintah Allah, maka kami akan dengar dan taat sepenuhnya. Namun kalau ini hanyalah pendapat pribadi engkau, maka sungguh ketika kami bersama dengan mereka, satu keakidah dengan mereka, kami tak pernah kasih mereka hasil panen kurma Madinah secara gratis. Mereka akan dapat kalau mereka beli atau mereka datang bertamu lalu kami beri. Kenapa setelah kami berbeda dengan mereka kami sudah muslim ya lalu kami akan berikan kepada mereka secara gratis ya Rasulullah kami tidak akan rida ya kami tidak akan rida yang kita berikan kepada mereka adalah pedang-pedang kita maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam batal uh, memberikan atau bermusyalah berdamai dengan Bani Gatafan. Di sini juga Nabi SAW sangatlah bijak dalam memutuskan perkara. Tidak dengan serta-merta Nabi adalah seorang pemimpin di Madinah lalu memutuskan sendiri tanpa meminta pendapat orang-orang Madinah atau kepala-kepala suku di Madinah. Kemudian Berikutnya wa kadzalika fa'ala amirul mu'minin Umar radhiyallahu anhu maka begitu juga yang dilakukan oleh amirul mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika beliau menjadi khalifah juga senantiasa meminta pendapat dari para kepala-kepala ya, kepala suku para pembesar-pembesar di kalangan muhajirin ataupun ansar diceritakan oleh Abdullah Ibnu Abbas anna Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu kharaja ila Syam hatta idza kana bisar ...lakiahu umaraul ajnad Abu Ubaidah Ibnu Al-Jarrah wa ashabuhu Umar bin Khattab radhiyallahu anhum pernah berangkat keluar menuju Syam. Ya, dari Madinah menuju Syam. Hingga sampai di sebuah daerah sebelum masuk ke kota Syam. Yaitu Sar. Di situ datanglah Abu Ubaidah Ibn Jarrah sebagai panglima perang. Yang Umar radhiyallahu anhu tunjuk untuk wilayah-wilayah Syam. Datanglah Abu Ubaidah menemui Umar bin Khattab radhiyallahu anhum fa akhbaruhu anna al-wabaa qad waqa'a bi ardi Syam lalu mereka menyampaikan kepada Umar bin Khattab bahwa di Syam telah terjadi wabah penyakit telah terjadi wabah penyakit qala ibnu Abbas fa qala Umar ud'u li al-muhajirin al-awwalin maka Berkatalah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tolong panggilkan orang-orang muhajirin al awalin, para muhajirin yang mereka lebih dahulu hijrah. Fadahum fas Lalu mereka pun memanggil orang-orang muhajirin dan meminta pendapat mereka. Wa akbarahum anna al wabah kadawakah bi Lalu orang-orang muhajirin ini menyampaikan bahawa telah terjadi wabah penyakit di Syam. Fakhtalafu lalu mereka pun berselisih pendapat. Faqala ba'duhum qada kharajta li amrin wala nara an tarji'anhum. Sebagian kaum muhajirin berkata, engkau ini sudah bertekad untuk keluar menuju Syam. Maka pendapat kami Jangan engkau kembali ke Madinah lagi. Kamu harus teruskan perjalananmu menuju Syam. Hingga benar-benar engkau dapat menyelesaikan masalah yang terjadi di Syam. Wa qala ba'duhum dan sebagian lagi berkata, "Ma'aka baqiyatun nas wa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Engkau bersama dengan orang banyak dan di sana ada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala nara an taqdimahum ala hadzal Kami berpendapat jangan engkau bawa mereka bertemu dengan wabah penyakit ini. Ini berbahaya. Engkau bawa banyak orang. Di sana ada sahabat-sahabat Rasulullah. Engkau bawa dia masuk ke kota Syam, lalu mereka pada sakit, mati. Ini bahaya. Apalagi di situ ada banyak sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka Umar berkata, "Irtafi'u anni." Ya sudahlah kalau begitu, pergi karena kalian tidak sepakat, kalian berselisih pendapat. Summa qala, lalu Umar berkata, "Ud'u li al-Ansar." Panggilkan saya orang-orang Ansar. Fad'autuhum Qala berkata Abdullah bin Abbas lalu aku panggil mereka. Fastasyarahum fasalaku sabilal muhajirin waqtalafu kahtilafihim. Lalu ternyata orang-orang Ansar pun berselisih pendapat sama dengan pendapat orang-orang Muhajirin. Ya. Maka kata Umar, "Irtafi'u anni." Ya sudahlah, pergi kalau begitu. Kalian tak sepakat. Summa qala, Kemudian Umar berkata lagi, "Ud'uli man kana hahuna min masyikhati Quraisy min muhajiratil fat." Panggilkan saya orang-orang syekh ya. para masyikhatil muhajir, para masyikhatil masyikhati Quraisy, ya, pembesar-pembesar Quraisy. Panggilkan saya pembesar-pembesar orang Quraisy. Min muhajiratil fat yang hijrah ya, yang hijrah uh, fath ketika uh, terjadi uh, Maka Makkah fa falam minhum lalu kata Abdullah bin Abbas aku panggil mereka lalu mereka tidak ada satu pun yang berselisih mereka semuanya sepakat ya, dengan satu pendapat qaluna la nara an tarji'a bin nas Qalu nara an tarji Mereka berkata kami berpendapat engkau pulang. Ya, bawa orang-orang pulang ke Madinah. Jangan engkau lanjutkan perjalananmu menuju Syam. Wala taqdimuhum ala hadzal waba. Wala tuqad wala tuqdimuhum ala hadzal waba. Ya, jangan engkau bawa mereka menuju wabah ini. Fanada Umaru an fitnas. Maka setelah itu Umar panggil orang-orang uh, inni musabbihun ala zahrin fa asbahu alaihi kata Umar besok pagi saya akan pulang pulang ke Madinah maka semua orang pun yang ikut bersama Umar bin Khattab ikut kembali ke ke Madinah setelah Umar radhiyallahu anhu ya, mengambil beberapa pendapat dari orang-orang muhajirin orang-orang ansar dan pembesar-pembesar Quraisy. Ya, menjadi titik pembahasan kita adalah Masyikha Quraisy. Ya, para pembesar-pembesar orang Quraisy yang diambil pendapatnya oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhum. Maka ketika Umar memutuskan untuk kembali ke Madinah, qala Abu Ubaidah ibn al-Jarrah berkata Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, "Afiraran min qadarillah." Wahai Umar, apakah engkau lari dari takdir Allah Subhanahu wa taala? Artinya, kalaupun kamu masuk ke kota Syam, kalau Allah tidak mentakdirkan engkau terkena penyakit, ya enggak kena. Ngapain lari dari takdir Allah Subhanahu wa taala? Qala Umar, maka Umar berkata, "Lau ghairuka qala haya Aba Ubaidah." Ya, seandainya selain engkau mengatakan ini, wahai Abu Ubaidah, yang engkau tidak pantas mengucapkan kata-kata ini, wahai Abu Ubaidah. Engkau adalah sahabat yang, yang senior. Kenapa engkau berkata seperti ini? Na'am nafirru min qadarillahi ila qadarillah. Kata Umar, iya. Kami lari dari takdir Allah menuju takdir Allah yang lain menuju takdir Allah yang lain. Ara'aita law kana laka ibil. Bagaimana pendapatmu jika engkau punya unta? Habatat wadiyan law audatani. Yang mana ontamu ini turun menuju suatu lembah. Di mana lembah itu ada dua sisi. Ihdawu mahisbah wal ukhrajatbah, jadbah. Ya. Satu sisinya itu subur, satu sisinya dia tak subur. Rumputnya. Alaihissa in ra'ay in ra'ay tal khisba raat ha biqadil ra'ay ra'ay ta ha biqadilillah wa in ra'ay ra'ay tal jadbah ra'ay ta ha Bukannya kalau engkau uh, mengemba lah ontamu di tempat yang subur kamu telah mengembalanya dengan takdir Allah dan juga ketika engkau ya, mengembalakan ontamu di tempat yang tidak subur maka engkau juga mengembalakannya dengan takdir Allah Subhanahu wa taala Umar radhiyallahu anhu ingin menyampaikan kepadanya bahawa manusia itu punya ikhtiar punya ikhtiar Allah Subhanahu wa taala memberikan ikhtiar kepada manusia dan hasil ikhtiarnya itu adalah juga merupakan takdir Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh seseorang ya, hanya mengatakan pokoknya kita jalan saja ya, sehingga menjadi jabariyah ya, dalam masalah takdir. Ya menganggap dirinya macam robot saja. Ya, kita ini bekerja semuanya Karena takdir Allah Subhanahu wa taala, maka apapun yang kita lakukan, apapun yang kita pilih, ya boleh beralasan dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, ya. Padahal ya dalam akidah ahlu sunnah wal Jamaah tidak tidak seperti itu. Ya, kita tidak boleh menjadi qadariyah dan kita tidak boleh menjadi jabariyah. Namun kita berada di tengah. Kemudian qala faja'a Abdurrahman ibnu Auf. Lalu setelah terjadi musyawarah itu dan dialog antara Umar bin Khattab dengan Abu Ubaidah ibnu Al-Jarrah, datanglah Abdurrahman bin Auf. Wa kana mutaghayyiban fi ba'di hajatihi. Ya pada saat itu dia tidak hadir dalam uh, musyawarah itu karena ada kebutuhan yang lain. Faqala inna indi fi hadza ilman. Lalu Abdul Rahman bin Auf mengatakan saya punya ilmu tentang ini. Sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Idza sami'tum bihi bi ardin fala taqdimu alaihi. Jika kalian mendengarkan tentang wabak di suatu tempat, jangan kamu datangi. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha dan apabila wabah itu terjadi di sebuah kampung, sebuah daerah dan engkau ada di dalam daerah itu, fala tahruju firaran minhum. Jangan engkau keluar dari daerah itu karena lari dari wabah itu. Maka fahamida Allah Umar, summa insaraf. Maka Umar pun yang memuji Allah Subhanahu wa taala karena pilihan yang beliau ambil sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, seperti ini petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bagaimana mencegah tersebarnya sebuah penyakit Maka disebutkan minat turuqil wiqaiya minal adwa fi sunnah an-nabawiyya an-nahyu anil khuruji minal ardi al-mawbu'ah atau adhul ilaiha. Salah satu di antara cara untuk mencegah tersebarnya penyakit adalah seseorang tidak boleh masuk ke sebuah daerah yang uh, di situ terjadi wabah penyakit dan penduduk di kampung itu tidak boleh keluar. Ini adalah ...petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauh sebelum para dokter menganjurkan hal itu ya karena yu'rafu hadzal ijra fi tibbil hadis bil, bil hijr sihi karena dalam uh, ilmu kedokteran saat ini uh, mereka menamakan dengan mengkarantina penyakit sehingga penyakit itu tidak tersebar jadi sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa uh, mencegah tersebarnya sebuah penyakit itu ya ada pencegahan untuk masuk dan pencegahan untuk uh, keluar. Fa ya. nahyu anil khuruji minal ardil mawbu'a bimithli yumathilu hajaran sihian sabaqa ilaihil islam at-tibbi be sinin ya maka melarang untuk keluar dari sebuah tempat uh, yang terkena penyakit itu sama halnya dengan mengkarantina penyakit yang telah dijelaskan oleh Islam ya ratusan tahun yang yang lalu ya maka apa yang disampaikan Nabi SAW alaihi wasallam itu adalah semua uh, kebenaran semua kebenaran karena itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Umat Islam wajib untuk membenarkan seluruh apa yang diucapkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Karena pasti itu adalah sebuah kebenaran. Ini penjelasan tentang beberapa contoh-contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak para kepala-kepala kepala suku untuk bermusyawarah jika hendak memutuskan suatu perkara yang yang penting ya maka kita pun sama ya mengikuti petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika kita hendak melakukan sebuah acara besar perlu melibatkan ya RT RW perlu melibatkan uh, lurah perlu melibatkan ya kepolisian dan seterusnya Ya, untuk meminta pendapat mereka tentang acara yang hendak kita lakukan dan ketika mereka sepakat, ya, menyetujui acara kita, maka tentu acara kita akan dijaga, didukung oleh mereka dan ya, akan membantu kita untuk merealisasikan acara-acara uh, yang kita lakukan. Jangan sampai kita abaikan mereka, ya, sehingga mereka pun ya curiga terhadap kita. Akhirnya mereka menggalang kekuatan untuk menggagalkan acara dan seterusnya. Ini adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan bersosial. Berikutnya, wa kana yahfadzu zawil hay'at jamilahum wa yukafihum alaih. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjaga kebaikan-kebaikan para Orang-orang yang memiliki status sosial yang tinggi, ya, ketika mereka telah berbuat baik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi tidak akan melupakan kebaikan-kebaikan mereka. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada mereka kompensasi, ya, memberikan tambahan-tambahan kebaikan ketika mereka telah berbuat baik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam atau mereka telah berbuat baik kepada Islam dan kaum muslimin. <tuh> Diberikan beberapa contoh seperti yang diceritakan ala oleh Jubair ibnu Mutim radhiyallahu anhu. Anak Nabi asalallahu salam kala fi usara badrin. Dari Jubair bin Mutim bin Mutim berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata tentang tawanan-tawanan di perang Badar laukan al-mutimu ibnu Adi hayyan, summa kallamani fiha haula innatna la taraktuhum lah. Berkata Nabi saw. Seandainya al-mutim ibnu Adi masih hidup, lalu dia datang meminta kepada saya agar melepaskan semua tawanan di perang Badar, maka aku akan penuhi apa yang dia minta. Nabi SAW ingin menyampaikan kepada kita bahwa Al-Mutim Ibnu Adi itu pernah berbuat baik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar ke kota Taif lalu ternyata penduduk Taif ya, tidak menerima kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu Nabi kembali ke Makkah. Nabi tak bisa masuk ke kota Makkah, kecuali ada pelindungnya dan pada saat itu Al-Mut'im Ibnu Adi yang menjadi pelindung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau bisa masuk kembali ke kota Makkah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingat kebaikan itu, mengingat kebaikan itu dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin membalas kebaikan Al-Mut'im Ibnu Adi. Ya. Namun Al-Mut'im Ibnu Adi telah meninggal sebelum terjadi perang Badar dan yang menceritakan ini adalah anaknya sendiri anaknya al Ibnu Adi kemudian wa qad kafa'a Sufwan Ibnu Umayyah wa ta'allafa qalbahu ba'da ghazwati Hunain ba'da ma ista'ara minhul adra juga Nabi SAW memberikan kompensasi kepada Uh, Sofwan ibn Umayyah. Sofwan ibn Umayyah adalah anak dari Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf adalah kepala suku di Makkah. Dialah yang telah menyiksa Bilal bin Rabah. Namun anaknya Sofwan ibn Umayyah ini Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Makkah, dia tidak begitu Uh, membenci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tidak mengganggu menyakiti Rasulullah namun ketika terjadi perang badar ya, terbunuhlah ayahnya Umayyah bin Khalaf Umayyah bin Khalaf maka disitulah dia benar-benar dendam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai-sampai dia pernah ingin membayar seseorang untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namanya Umair bin Wahab. Dia ingin bayar kamu ke Madinah. Ya, saya bayar kamu. Kalau kamu pun mati di Madinah, saya akan tanggung seluruh kebutuhan-kebutuhan keluargamu. Maka berangkatlah Umair ini ke Madinah. Sampai di Madinah, ternyata Allah Subhanahu Wa Taala berikan dia hidayah, masuk Islam, masuk Islam. Ketika terjadi patuh Makkah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat menaklukkan kota Makkah Sofwan bin Umayyah ini melarikan diri melarikan diri ingin melarikan diri ke Yaman ya berangkat dia ke Jeddah ya di pelabuhan ingin melarikan diri ke Yaman namun Uh, Umair bin Wahab ini datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dia menyampaikan bahawa Sufwan bin Umayyah melarikan diri ya Rasulullah karena takut padamu. Bagaimana pendapatmu? Ya. Boleh tidak dia kita panggil kembali sebab istrinya sudah masuk Islam terlebih dahulu. Ya. Maka Umair lah yang melobi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga Rasulullah mengatakan iya, dia aman dia aman. Maka berangkatlah Umair ini memanggil uh, Sofwan bin Umayyah hingga dia gagal berangkat ke uh, Yaman. Ketika dia kembali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mekah lalu ada perintah Allah Subhanahu wa taala untuk melanjutkan peperangan setelah Fathu Mekah yaitu Ghazwatul Hunain. Di mana kau Muslimin berangkat menuju Hunain untuk berperang. Di saat itu, kaum Muslimin kekurangan alat perang dan Sofwan bin Umayyah dia punya banyak alat perang. Maka Rasulullah SAW datang kepada Sofwan ini pinjam alat perang sebab kaum Muslimin pada saat itu banyak jumlahnya banyak. Jumlahnya tidak semua memiliki alat perang. Ya. Jumlah ketika itu 10 ribu dari Madinah, kemudian ditambah dari penduduk Makkah 12, s 2 ribu, sehingga jumlahnya 12 ribu. Ya. Untuk menghadapi musuh yang jumlahnya kecil, ya, lebih kecil dari jumlah kaum Muslimin, sehingga kaum Muslimin itu mereka berbangga dengan jumlahnya. Maka Allah ta'ala memberikan pelajaran kepada kaum kaum Muslimin bahawa kalian itu menang bukan kerana jumlah kalian yang banyak. Maka di perang Hunain, ya di awal peperangan kaum Muslimin, ya kalah dengan uh, mereka untuk memberikan uh, pelajaran kepada kaum Muslimin bahawa jangan sombong dengan jumlah yang banyak. Setelah peperangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika pinjam pinjam uh, alat perang Umayyah uh, Sofwan bin Umayyah berkata Agasban ya Muhammad engkau ambil alat-alat perang kami ini wahai Muhammad ini kamu rampas atau bagaimana Qala bal ariyah madmunah ya, ini adalah pinjaman yang kita akan jaga ya barang-barang ini. Ini kami pinjam saja. Maka qala fasa'a ba'duha wa fadaa'a ba'duha. Ya setelah terjadi peperangan perang Hunain, sebagian daripada alat-alat perang ini hilang. Jadi dikembalikan tak sempurna dengan jumlah yang Nabi SAW ambil fardh alaihi rasulullah sallam an yadmanaha lahu maka nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepadanya bahawa kita akan ganti kita kan ganti yang hilang faqala ana al yawm ya rasulullah fil islami arghab maka berkata safwan ibnu umayyah ya rasulullah hari ini aku mau masuk islam ya setelah uh, diberikan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ganti dari Uh, barang-barangnya yang yang dipinjam Nabi saw dan sebagiannya hilang. Summa awwadahu Rasulullah sallam yauma Hunain. Nabi sallallahu alaihi wasallam ganti ya. Setelah terjadi perang Hunain. Ani bin Shihab yang qala. Ibnu Shihab berkata, Ghazza Rasulullah sallam ghazwat al-Fath fi Makkah. Summa kharaja Rasulullah sallam biman ma'ahu minal muslimin. Fa iqtatalu bi Hunain fa nasarallahu dinahu wal muslimin Ibnu Syihab menceritakan bahawa Nabi SAW perang di Fathu Makkah Kemudian setelah Fathu Makkah Nabi SAW keluar mengajak kaum muslimin berperang di Hunain maka ternyata Allah Subhanahu wa taala menolong kaum muslimin dan menolong Islam sehingga ya kaum muslimin pada saat itu menang dalam peperangan wa ta rasulullah sallam yauma idin sufyan ibnu umayyah mi'an minan na'am maka ketika itu rasulullah sallam memberikan kepada sufyan ibnu umayyah 100 ekor hewan ternak summa mi'a kemudian ditambah lagi 100 summa mi'a kemudian ditambah lagi 100 sampai betul-betul Sofwan ibn Umayyah ini puas dengan pemberian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atas ganti alat perang yang dipinjam oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kala ibnu Syihab hadisani saat ibnu Musayyib anna Sofwan kala, wallahi laqad atani Rasulullah Sallam ma atani. Wainnahu la abgadul nasi ilayya, fa badiha yu'tini hatta innahu la nasi ilayya ya diceritakan bahwa safwan berkata sungguh rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberiku pada uh, perang hunain begitu banyak pemberian padahal saat itu dialah orang yang paling aku benci ya aku masih dendam kepada rasulullah pada saat itu ya lalu dia terus memberiku pemberian hingga akhirnya dialah orang yang paling aku cintai ya berubah ya dari kebencian menjadi cinta karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berbuat baik kepadanya ya telah berbuat baik kepadanya dikarenakan dia juga telah berbuat baik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas kerelaannya meminjamkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam alat-alat uh, perang jadi Nabi tidak pernah melupakan kebaikan-kebaikan orang, terlebih jika dia adalah seorang kepala suku yang memiliki status sosial yang tinggi. Kemudian berikutnya Wakafah Abdullah, Waqafa Abdullahi ibn Ubay ibni Salul. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga pernah memberikan kebaikan kepada Abdullah bin Ubay bin Salul padahal dia adalah pemimpin kaum munafik di Madinah namun dia memiliki status sosial yang tinggi di mana uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah meminta baju dari Abdullah bin Ubay bin Salul untuk pamannya Al-Abbas ya karena baju atau poster uh, tubuh yang pas dengan Abdullah bin Abbas adalah Abdullah bin Ubay bin Salul. Sehingga baju dia lah yang cocok untuk uh, paman Nabi SAW Al-Abbas. Maka Abdullah bin Ubay pun memberikan baju untuk Al-Abbas. Maka ketika Abdullah bin Ubay bin Salul meninggal, datanglah putranya ya Abdullah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta ya pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi kain kafannya maka Nabi sallallahu alaihi wasallam rela untuk memberikannya ya sebagai balasan dari apa yang telah dia berikan kepada paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi dibalas oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka dari contoh-contoh ini dapat kita uh, mengambil kesimpulan bahawa Nabi SAW Alaihi Wasallam itu tidak pernah melupakan kebaikan-kebaikan orang, walaupun ya kebaikan itu ya cuma sekali, selalu diingat. Dan Nabi SAW Alaihi uh, Wasallam ingin selalu membalas kebaikan-kebaikan ya, itu jauh lebih jauh lebih baik. Ya. Karena Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wala Tansaul Fadla baiklah ya janganlah kalian lupakan kebaikan-kebaikan orang di antara di antara kalian ya kalau dia telah berbuat baik maka balaslah kebaikan itu dan jangan engkau lupakan kebaikan uh, kebaikannya demikian jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dari uh, beberapa penjelasan tentang bagaimana interaksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu mulia dengan orang-orang yang memiliki status sosial yang yang tinggi yang tentu ini juga adalah merupakan contoh untuk kita semua kita lakukan hal yang sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kita benar-benar termasuk orang-orang yang ahlus sunnah orang-orang yang sangat memperhatikan سنه سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته